usual na ka itira ke go bapala se Le kae ntate Morota? Ke le Thaba ga Zulu. Ke go riela voice note e le ge ke nyako leboga ntate Moremi. Ke re le kgono ka mogaka ke robala boroko. A ke sa boifa selo, a ke sa na lešata. Ba re biša lebe ke a bona ka mo ga a sa tla. Dikatse tšele tše be di ratolla ka mo jela jwale ka ngwana ga di sa le gona. Ko re wa tsa ke eng aowa ke robala boroko ke nyako go botša maaka wa tsa ntebogele go moroka mmotse gore ke a leboga ke leboga ka kudu go jwale ke a robala po a ke sa boifa selo kore ke a kwa le nna gore ke robetse borutho ke aparetswe ke khupeditše ke tšhireleditšwe onko o mmotse ke leboga ka kudu wa tsa ge motho ga go reetse selo ka gona le di-changes santšho o leboge gobane ke kgale ba gaša mokhwi mara go sa be le di-changes ba laisa le ba ga moroka ba tlile ke na le boroko ka magaka ya ke kgopelo mokhatha mo moroka ke be ke nyako no go kwiša selo se ba ile ba re ge ba nromela yona le nna ka kwa ke reta ke tumiša ya ke a go leboga moroto mogolo ga ke tamiše ba ka mafateng a matelele ka mešate ka go fapana re tamiše mangaka a ga borena baruti ba rena batheeletši ba Sekhukhune radio station ka dikgokaganyong tša leago ka Facebook ra le dumediša magagešo a go se fetago go leboga ke leboga go bao ba gašeditšwe go dilo tša bona di leng gabotse ka gae ba nang le boroko mathata a tsamaile gore modimo a ka tšwela pele a ba fa tšhireletšo yeo e lego gore ba e kgopetše ka ga Moremi ke leboga thata mangeloi ya gabo bona a no fela a ria bjalo a lotile ditaelo di ba šireletše ba tšwe ka gare ga tlhakatlhakano ntate Morota re na le mmagorena fa ya ke mme o a ileng a tla fa a kgopela donation ya gore mogala wa gage a phuthwe ka pela and then go ile go ba bjalo ya o ka re ke tše bose ge di tšwa go mong ditaba ke nnete ga eno ya ka kwa go mmamohlala ke mokare mo kwane re tšea kgopu ka gore taba ya gago ile ba ya tloga e ba e telele man mo e leng gore go bonala ka kua le ka kua ba ile ba leka go ka re ba dira jwang fela re ka se no napa rialo mara go bontšha ba se ba kgona bjale ga re tse gore ka gobane go diregetše eng gore taba e feletse e direga e be e le taba e tšhošang e bo e fišang gore motho a ka tšea ngwaga goba kgoditše tshelela a se a bolokwa fela re bolela jwalo ba tla re tlela le tsona o ka re ba sweretse kaone mamhlala ba dumea go tsošiaotlhe a tšene le gapetšeng batheletši ba SKFM ke a le dumediša setšhaba ka moka ke a leboga nna se ntate Moremi a ntiretseng sona le Maria ya ba re ga o latlhegile batho go na le ba sa kwang bohloko ba kgone o kwallotša ba kwile go sello sa ka ke a go leboga ntate Moremi ke a mo leboga le Maria ke leboga le setšhaba ka moka sa ka Mamoni ba kgonne go nthuša ke a leboga go menagane se ba ntiretseng sona kana mama ba go diretseng go bolela nnete ba nthušitše ge nke be se bona a ke tsebe gore be ke tla reng be ke tekwa le nna gore ga botse ke motho le bane ke latlhegile ka moraga go robala ga mogalabe wa gago wa sa leng a robala ka dikai tša February ga botsebila gone jala a ke sa gopola date ya o ka re gona mola go bo di-27 if ke gopola ga botse ya date tsona a ke sa di gopola gone jala wa tlaišwa ke taba ya di-DNA ka tlaiša ke taba di-DNA mara ntate Moremi ile a kgona go nthuša ka ya go di-DNA di tsamaile gabotse
go fitlhela o nthusitse go fitlhela molekane wa ka bolokwa. o bolokile molekanyi wa lena ge re bolela song Ee, le bolokile ka weekend ka Sontaga. yona e sa go feta e Ee. maikutlo a lena mama no phuthulogang le boleleng le moroka kudu ka gore a kere taba e itleng moyeng gantši man gantši ene go bontšha ga botse gore ka re batho maele ba fa ba bangwe ba katoga ba tšhaba fela moroka a emiša letsogo. Ke sone seo ke re go motho ga a latlhege ba kgonne go nthuša ntate Moroko o nthušitše gagolo thušitše gagolo ke leboga le setšhaba se se tšeng ga se kwa bohloko jwa se be ba lebane le sone ba bona gore ba tetšweletše ba nthuše. Ee, mohlomong go ka no tlhalosa go ba go thušitše ka di-DNA ba go thušitše le ka eng? ntate Moremi kgonne o nthuša ka tšhelete. Okay. Ee, be go sena motho o lebane gabotse a ka fetša nthušitše. Awa rangwane o ba kgona go emiša batho gore thušo ke se ka e hwetša, o ba kgona go emiša batho gore thušo ke se ka e hwetša. Ya so re ka itšea gore di-DNA dipoloko ka moka ke mo moroka a fihlileng gona gape taba eo e bolelang mama e ya boifišana e a tšhoša gore go rara moroka o ile a tšea maikarabelo ka moka. o tšere maikarabelo ka thušwa le ke bana ba rakgadi ya bana baka ba nthušitše taso a kere segolo thata bona ba tla itebogela ke Modimo. Ee, gone jwale ge re bolela song o ikwa jwang mama? ke kwa ke imologile gobane be ke sa kwe bose. bo sa kwe bose o imologile mara o sana le sello go rigang kore go njale ke tlela ke megopolo ya gore ge nkebe e se ka yena ntate Moremi ya monna ka o batlo fela fetša ke fridge. o swere ke meogo ya lethabo mama. Ee, mohlomong sengwe se le ka ratang go ka se tlhalosa le ka reng? awa nna ke leboga ntate Moremi gore o kgonne le go upa lapa laka Okay. le hono a upa le mo mogala jwa ka go roballa gona. Ee, ke mola le koleng ke le butše ke re thušo e le e hweditšeng ke ya mohuta mang go moroka. ee, o kgonne go upa lapa laka ka kgona le go bona baji ba lapa laka. ya o bolela ditaba mama mo e leng gore nnete gona ke lehu re ka se re le hloka mogolokwane mara taba tša gago tsona ke tše kaone ge motho a thušegile mohlomong eno ya ka kwa thukela go moroka re botse gore yena o kgonne jwang ka pijana mo e leng gore nnete gona gape he man tabe e tsenetsenetšo moroka man. ya a ke go leboge ntate Morota, ke leboge ba ga Mhlala, ke leboge mama, ke leboge ba ka Mamone. Taba ya mama e rutile dilo tše dintši. ya E re rutile gore ga botse go ema go bohlokwa le gore ge le batho le tsebana go bohlokwa ene ke lebogela ausi Maria kudu. Ntate Morota, mme o tlile mo alla ka lebaka la gore ba nyaka go boloka ene ba boloke ka pela ka lebaka la gore ka kua ntate a leng ka gona ke line e telele. So ka lebaka la go thušana ra thušana ka mokgwa re ka kgonang ka gona ka go nyaka ngaka e leng gore ka ria diteko tša gore ba kgone go netefatša gore nnete tate kwa bo bona. And then go bile bjalo ntate Morota le ge go bile boimanyana mara fela re ile ra ba ra feleletša re fitlheletše ke gopola ebile ke tšea founu ke founela ba ka kua gae ke re bagala a re tlogeleng tše ntšhi re berekeng gore mogala bo
wa ga Mohlala a robale tše ntšhi re tlo di bona ka morago. And then go gapeleditšwe gwa be gwa feleletša e le gore no thušo ba e kry-a le ba bangwe ba family le bona ba thoma ba lahlela ka mokgwa ba lahlelang ka gore re ile ra tloga re kgopela di-donation mo Facebook gore batho ba thuše mama ka mokgwa ba ka kgonang. Theresho go bile jwalo diteko di buile ka pela Ausi Maria ba mfela mfounela re moroka seemo seemiso and then a ba mpotša re diteko di buile re a boloka ka yona sontaga ye Theresho ba phuthile mabane. Yeah, and then mama Shuwe o re le dira tša gage šetša di bone go ra gore dilo tša mogala ba gage di sepela gabotse ka gore go ka bona o bereka mohubile le lekgono a go bontšha baji ba gage go ra re go bontšha gore no taelo tše di tla re berekela go ya pele. Moroka a go a go tšea lebaka la kgwedi gore o thuše mama ke eng go diregile eng ka pijana? Lebaka ke gore wa bona ntate Moruta ge o ka re o mothwalla a kry-a e le gore gone o mongwe a mo dutse nokeng ka bokgauso dilo di ba bonolo. Ausi Maria o berekile kudu ya Ausi Maria o berekile thata ba sa tšee nako gore a re fe di-update tša gore no dilo di eme jwang ka mo dilo di eme jwang. Ausi Maria ge dilo di emiso dirang so ge dilo di emiso dirang so ge dilo di emiso dirang so wa ikušiša. So nto ke sešupo sa go bontšha batho gore ge re le batho ntate Moruta ge re ka se ratane dilo di ka se loke ene tše dintša dilo ke rena re tlo feleletšang e le gore re di bušetša morago ka gore go ne le batho ba bangwe ba ga bo bona ba lata mengwaga e mebedi go iša go e meraro ba sa eletše respond ya gore DNA e reng wa e bona. So dilo tša go swana le tše di kgonne gore that's why ke re di kgonne gore bontšha gore ge re le batho re thušana ntho re e nyakang e ka diragala fela ge re kwana kore o bona radio ntate Moruta tše dintša dilo e ya go ruta kore radio ke sekolo go ya ka nna gobane mo radioeng re bereka ka mathata go fapana ka mehla le ka matšatši and se ke se lebogang go Modimo ke gore a mang a mathata ao re kgona go a kgona and then dilo di a kgonagala di a ba gabotse wa ikušiša. So nna se segologologolo ke gore se mme a tlileng mo radiong a be a lla ka sona se kgonne go kgonagala. Moroka wena ke tlo tsena go wena pele ga ke tlo ya go Ausi Maria. Hei motho wa ipušiša gore wa robala na wa bona motho ga a dira dilo tše di kaone ke nnete matšoba a ileng a ga gore swantse re no go nea ona wena o ka setepe ona o swantse o fe ke rena re re a leboga o rwele mathata man. Motho wa ka ipušiša gore wa robala wena ga botsebotse wane o tlogo o no re poo ka boroko lebaka e le gore o llelwa letšatši ka letšatši o llelwa nako le nako bona ge o itla mo SKFM gore ba na le go le mathata ga batle re ba thuša. Moruta nka se re ke a robala gobane nna mathata ka a se a lapa la ka fela a se mathata a lapa lešo fela nna ke saenile gore ke ya go thuša batho ene ke yang go thuša batho ke ya go thuša batho ba go tšwa kgole le kgausu go sa kgethe gore motho ke mang o neng a neng. So go se robale ga ka nka no re go ntšwela mogola ka gore ge nka robala ba bantši ba tlo sokola ene ge nka robala ba bantši ba tlo wela ka gare ga mathata ene nako nngwe Moruta go ba ngaka ke teko e kgolo fela ge o saenne gore nna ke le ngaka Moremi ba re ko go tšea oath ya gore nna ke ya go berekela setšhaba ke tšea keno ya gore nna ke ya go berekela setšhaba ene nna ke ya go thuša batho go sa kgetha le gore ba tšwa kae. Re lwa ntwa Moruta re lwa ntwa ya e nngwe ya semoya ye e leng gore motho mang kapa mang a go bonolo gore a ikušiše o tsebe gore ge mama a thušega go ne le ba bebeng ba sa nyake gore a thušege
Thank you. ene bona bao ba gore mama ba seke ba nyaka gore a thušega if ba romela tše ba di romelang ga ba romele yena nnoši le nna ke le ngaka moremi go ba le tše ba re romelang ka tšone ene nako nngwe wa bona ntate Moruta ke fela ke leboga modimo wa ileng gore ke ile ka re ge ke re ke ya mo kgopela tše ntšhi modimo a semphe bohumi a mpha bohlale gobane ka mogare ga bongaka ge o ka hloka bohlale o tlo ba le bothata ene ge o ka hloka bohlale o tlo hwa ka pela so ge o ka ba le bohlale o tlo kgona go tšea maela gore dira so dire so dire so dilo di tlo kgona go ka loka so nto botlhokwa ye motho swantšeng a e kgopele go modimo ke go ba bohlale ke go kwa ke go ba bohlale gobane batho ba bantši ba tipotšiša gore go kgonagetše jwang wa ikwešiša go kgonagetše jwang dilo di a kgonagala ge e le gore ge o le motho wa laolela go batho and then ge re le batho re dula fase re kgona gore no mare wa e bona e taba re ka e le ka re ka e kgona then re a katana ka mokgo re katanang ka gona so mara ge o ka re o lla Moruta wa no lla o le ka gae wa re ke tšhaba go ya radiong batho ba tlo reng ba tlo ntshega ba tlo dira ntho eo ke e leng gore e tlo bakela wena mathata a mantši so go ya le ka mokgo nna ke bonang ka gona mama o kgathile tema e kgolo ene ke a kgopela gore moya wa mogala wa gage o robala ka khutšo Moroka re a leboga tseba putšo ebe ke go botšana nnete gona e be itšwa boteng ba pelo ya ka gore o monna yana le go le maikarabelo mara bona o kgona go ka tšea le maikarabelo a batho ba bangwe ausi Maria batamelatlhe ntwa ela o ka reng e be e loiwa bošego le mosegare le sa robale la mafelelo e fentšwe maikutlo a gago leetong la gago go ile go ano reng ge o hwetša gore awa la mafelelo mohlala o a bolokwa a ke di dumedišeng batheletše ba radio ya gešo ya Sekhukhune ke nna Sesi Maria wa mehleng awa ke itše ka kwa bose ka kudu-kudu Moroka wa reša ba ke fela ke mo updata mo re gakanegago ke mo founela ke re Moroka o ka re gakanega mo le mo a rianso awa go fihlela ebile ga ba re founela ka le rena re ba founela kwa lepe kwa Empath Laboratory Polokwane re ba founela gantši ba re no re dirile ka lerapo le tšea nako mafelong a letšatši ba re founela ba re Sesi Maria di-result tša lena di tšwile ba filo ra ba founela ntwa mathomo ka re di-result di tšwile di reng di a matcha because ke nto bohlokwa yo ba re awa di a matcha ka rawa ke a leboga le kana la di romela ba ban romela tšona le Moroka ka ba ka mo romela ka re Moroka matsapa ga go šeo di-result di tšwile awa lona la bobedi lona pele ra fore a re fone re rulaganya Sontaga ke gale mola bana ba gage ba le mo ba sa ye sekolong ke gona ba sepetšeng le gono a re tsebe gore sekolong ka moswane ba ile fihla e sa ile ba swariša bothata go ba jwang mara re fore ka matla modimo go tlo loka bana ba boele sekolong ge le ntše le ausi Maria le elwa ntwa tša mohuto ka thušo ya bomoroka ka thoko motho wa ipotšiša gore matlama ka a le a tšea kae banna go ema le motho wa tsore ge o nyaka o bona motho motho ga a nyaka o bona motho go lla ge ke fihlile mo go wena go njale ke go botse ke re wa tsa keng Maria ke right bona ke swere sa gore le sa gore o ka kgone tšhomana le nna mara wena e ke o ka re o lebeletše bala e keng o ka re ba re balla o tšhomana le bona o ema le bona nto mohuto le e kgona bjang le ipotšang goreng ka lena a ke re le nna re swana le Moroka go na le mo re tšere go ofe gore re tlo thuša setšhaba jalo even though rena re thuša ka go fapanela ga Moroka gore ge a ye departmenteng a sa kgotsofale re ye re batho thušang motho mabaka ga go šia re ya gana mo Moroka re ngwana modimo šo o hloka thušo so re no ba re gapeletša ene ke leboga modimo gore wa re kgontšha tše dingwe ka baka la gore a re gakanega go na le mo re fela gore hwetša thušo le bo Moroka gore Moroka ke na le case so ke kgopela thušo ya gago ke makana a thuša ene nna se nna motho wa go tlogela case tseleng ke katana le yona go fihlela ke fenya kore ke a lwa go fihlela nto ke bona gore jalo le gone gona ke winne wa tseba mago mohlala re katane o sala e tlamo ka February
a file o dula le bana go sena se re tša o tlo rekela bana boroto tša o tlo rekela bana mohlakase go tlo ba go loka go fihlela ga maabane ga re phuta Moraka Shuka rata goreng wena a ke feleletse gore awa le dimaka le rena re di bone gore a etša gore moroka o berekile ka dipotla le ka pheko ya wa ka dipotla le ka pheko o berekile moroka go le lena le bone ee o ka re modimo a ka fa awa ke re tše dingwe be re fe re ga se lebaneng a se gore di be di utama re fore modimo o ka re a ka mo thuša mo keletša mahlatse le mahlogonolo a tšwela pele go thuša ba bangwe e se ka ba ka ga mohlala fela a se ka tswa fela go tetshetša modimo o tlo mo ekeletša ga magologolo ee modimo a mo ekeletše le maatla dipheko a thuše ba bangwe go ya pele batho ba bona ba fo bonala mosegare a gona taba ba tlo fo bona ke modimo re ya leboga o se Maria ke kenya kono tšea batheletši re ko gore bona ba reng ntse se re yela ya taba man taba e kgolo e leng gore nnete gona e opišitše bagalabe e opišitše bagekolo dihlogo masogana magarebe ka moka ba llele le ka reng godimo ga se e leng gore se diragetše mogalabe mohlala o bolokile banna mmina kgomo a wa re ya reta re ya leboga wena o le motheletši o ikwele tabe go tloga mathomong nnete gona ba bang ba lena le ratile gore le ka thuša ka go hlaelela gona fale o tlile mo lenanegong Mmamohlala o tilile le mokwele e fikisa bolele maaka man a se gale man a ena beke tše tharo taba e no a ene beke tše tharo a ena beke tše tharo mara bona mo bekeng tšeo ka moka le kgonne go ka tšwelela batheletše 071 333 mohlomong go na le se lenyako go se butša moroka mohlomong go na le mo lenyako go reta mohlomongwe a ke tsebe man gore le ka reng na re ikwa re hlakela re ikwa re thabile re ikwa re lokologile a ke tsebe wena motheletši wa SKFM mo ka bangwe theletši o le gona gore maikutlo a gago a reng go 071 333 re go tope re go nametše lefaufa la SKFM re kwe wena SKFM dumela le kae ke rena bano a wi radio šiwe jale re tlo le feta ka baka la radio re ka se kgone radio e tlo re go batša ditsebe 071 333 re go tope re go nametše lefaufa la SKFM re ko wena gore ka gobane wena o le mo kae SKFM re gona le kae mmago nna ee ya re lebogile ko Selina Letageng ka Severfontein thank you mmagonna 071 333 re go tope re go nametše lefaufa la SKFM re kwe wena gore ke eng se o ratang go ka se fetiša SKFM kgoši le kae Hlabile ke rena bano re ka kwa go lena awatse Hlabira nna ke rata gore ne malebo go ntate Moremi ka se a se dirile modimo a mo okeletse go ya pele gore le dipheko tša gago e re ga di berekiša gore di be le maatla ya gore a se ka felela ka lelapa la ga Mohlala fela e be le gore ne le malapa a mangwe a kgone wa thuša re a leboga matsapa a lena le wena ntate Moruta re a leboga ka mo kgašong ka mo re leboga le radio ya rena go ya e le ya feleletša e tšweleditše le ntate Moremi gore a kgone go thuša batho ba e le gore ba hlakile ke a leboga Palonkosi ka madibone re lebogile mongwaka go 90.7 communicating units 071 333 225 maikutlo a gago a reng ka se ebile taba e leng gore nnete gona e ile ya goga dumela SKFM radio le kae gona le kae ke rena bano a o bolelele bafedi ka Mohlarokoma bafedi ka Mohlarokoma mongwaka ya ke nyako lebogiša mosadi wa ga Mohlala ke bo ke lebogo Moremi le wena gape ke na le wena ya
wa tsa ke re ke itse ke ngwa ke mo ga moremi ke re ke tlo gopela thuso monne a bolela mantšu a mang ke senka ka kwa mo lefatsheng o rile a re monna ga ba fe ditaelo tšaka a ko go nea taelo tšaka o je taelo wa kgopela badimo ba gešo ba ga moroka le badimo ba geno ba kgopelela go modimo wa rapela modimo ja bereka be ke tlhoke ya dingakeng ke ntši ke fala ke zama bophelo mara ka mokgwa wa go bolela ka gona ke itse ka kgotsofala nna before ke berekiša taelo tša gaga gore a ke tšhabe le go bolela leina la ka gore ke nna wa ene di go bereketše di mperekete di samperekete ya so ke nyako lebogiša le ena mothadi wa ga Mohlala malapa a swane ya o bile mahlato ka kudu go ahlana le moroka awa monna morota ke fetša ke rialo mongwe a ka re lebogile monne wa ga Moremi modimo a mothuša jwele pele thank you ya ke nnete dilo tše di botse di a reta o bona motho ga a tlile go ene ka kgone moroka a ba a setšhabe le go bolela bathong gore ke tlile wa nrela wa re ke tabe kaone dumela SKFM le kae morota re gona le kae yo re a leboga le Moremi le Sesi Maria re re modimo a be le lena Moremi re a go leboga ka lerato la ba kuranta tete ka lerato ba ra ga o na le lerato modimo tlo go phediša a go ikeletše kokeletše ya matšatši a bophelo ene le ngwana wa batho a gomotšege ga a gahlane le lena ke mmera bodiba ga Mageru wa Mahlako wa Ngwato thank you mmera bodiba ka leboga le rena re a gomotšege ngwana wa batho a se mathomo ka ena thank you mama ra leboga 071 333 re go tšea re go nametse lefaufela SKFM jwale ka yo dumela Skun FM ke rena bane re ka kwa go lena re gona morutae go motao no a re lebogiše ba e leng gore ba reng mogala wa gago wa kgatha motao man aga tla le ditaba ke re a re lebogiše ba e leng gore taba tša bona di kgonneng go rarologa awa motlho mongwe le rena bao tša rena di sa tswaletše mporogohlong wa dithaba tšatši le leng di tla tswelela pepeneneng tsela le e bone ke a thepa gore moroko e mogolo wa nkwa ke rialo ke go kwa gabotse o nkwa gabotse thobela yo a re a leboga thank you ba rialo ka nnete ba re a boa le rena tsela re e bone a ke tšea motheletši fa re bone gore SKFM age radio šiwe awi radio šiwe nna bjale re tšhaba yona re tšhaba wireless eo e ka tla ya re go batša ditsebe ra re fitlhelela menyego age le kae moroka ba le bolediša thobela ke a go leboga monna wa Moremi thobela modimo a go godiše re leboga kudu mama go tla ba o kgone go thuša setšhaba se se filego ke modimo ya le badimo ba ga Moremi ya ke a go leboga moroka tabe o edileng ke e botse ka gare go lapa lela la ga Mohlala age ba ga Mohlala ba hlakile ba bone moroka wa setšhabe go iša seatla potleng modimo a go godiše moroka re leboga kudu mama ke mao madieletse ka motoseng ga mphatlhela modimo a lefe mahlatse le mahlogonolo ke go lebogile moroka thank you mama ke sa lebale le bona bohlabirwa le bo Sesi Maria age modiri wa lena ga o tsweleng pele thank you mama ya modimo kuyong aga thank you
071 le yona re go ko mohlho mongwe re se ka ba ra go tswalela ka ntle SKFM Morutomogolo. age Tibi ya ka ke e ratang. aga Ausi Maria le bereka mmereko motse man. La re thabiša ka mokgwa le riago. O setse re a tseba gore ke kae mo re santswang re ge re kwa go ba ba re ntshe ba re fogotletse re fole. ya Roka le swere mmereko mo kaone ga re a leboga. Thuša bana bao ba bo rena le rena tšatši le leng le tlo re thuša re tlo nyaka thifo mo le ya leboga. ke mamo kae Ke mosadi ya ka borwana. thank you ka mogorwana Thank you. all right le wena re ka go tšea ke moka pele ga ge re tlo fetela ka kua a ke dire jalo SKFM re wane le kae tsa mathomo ke leboge mogaladi wa ga moruta mangole ya gago a magolo a lerato mogaladi wa ga moremi o ga moremi o ne le lerato motlhanke ya modimo re mo kgopelela bophelo le tšhireletšo ya a mmogo le jona bohlale leboga le mme maria ke le a furia gore a ba thuše a mmogo le mme mohlala ra mo lebogela go modimo a mmogo le badimo ba gabo re mo ruta moremi modimo a go ekeletše a go fe bophelo le bohlale le magatsela ka mmanganeng ke a leboga go leboga ka manganeng moroka ke ditheto le ditumišo age ke ditheto le ditumišo tla ke tšea motheletši o mohlho mongwe pele ga ke tlo go bulela o tsena mo godimo ga tabae dumela SKFM Hlabirwa. age Ai nna re leboga monno wa ga moremi mane re re modimo a mo godiše modimo a mo thuša a se ka latlha ba bang ka mosoga ba e tla ba lla a no dia ka ona mogadi etšo mokgekolo wa modimo re modimo a mo godiše a mo fe maatla ya a no fala thuša ka ona mokgoo ke ditšhegofatšo tšewe modimo to mo fa ditšhegofatšo tša go feta tše tša rena jwa ke maamorwa ka makgwatana matau re lebogile thank you moroka ba reta batheletši ke leboga kudu ntate moruta ke leboga ge go reta batheeletši ba rena nna mo janfes ke yona e ke e tletšeng ya go thuša setšhaba a gone e nngwe ke e tletšeng ya go thuša ba ba hlokang a gone e nngwe ke e tletšeng ntle leo ge nka bona batho ba thušegile ke thaba go feta ke leboga le ntate Motau ke sa re go yena ke re Motau e goroga mogala ba gešo thušo o swantše o feleletše o e kry-ile ga re a swanela go lapa re swanetše re ile go fitlhelela se a se tlhokang mogala ba ga Motau a thušega le yena a swana le ba bangwe go bohle bao e lego gore ntate moruta ba ile ba tla ke rata go bona le bona dilo tša bona di atlega ke rata go bona dilo tša bona di loka lenanego le moruta o mogolo ke taelo jwale le tlile go fodiša ba bantši radio ya gabo rena le yona ke re e gole e thuše batho mamohlala lengwalo la Hosea 6 le re modimo ke yena a re gobatšang ebile ke yena a tlo re fodišang ba ka no ba ba le gona bao ba go tshwenyang mara ka mahlo le bone gore ditaelo di a bereka di ba dirileng ba rile ga ba mpotša ba re sa tšwa ka mo malaong re bone semaka ka re e sa le tšennyane ba tlogeleng ema pele moroka ke botšiše pele ga o ka re ya manyana ba berekile neng re berekile ntate mohlala ge ba fetša go boloka go ne le semaka se ba se boneng le lona tšatši leo le mmerekaneng mogalabo re mmerekile forogo ka ge e le gore ke motho e leng gore bereka se mmereke maabane mmerekile forogo ga ya ka gae le mala wa gage re a berekile ke nyaka gona fao gore mesong ya maabane mesong ya maabane ona maabane o go bile le diphetogo go bile le diphetogo so wa re o bona wa re tšeo e sa le dinyane
be ke inyaka mo pele Yeah. gore ke neng ke mo ka re tswele pele tšeo e sa le dinyane dikgolo di etla moruta nna ga ke ne maatla maatla a ne le ditaelo ge badimo ba re file tšona gore re di berekiše go ya ka taelo ka mokgwa ba nyakileng ka gona mamohlala ba tlo mo phumula meokgo badimo nnete se segolo yena ga a swanela go tsena ka gare ga gore gone jwale laeke o la re sola a khomole a lebelele a khumula lebelele tše ntšhi o sa tlo di bona ene sa go thabiša ke gore taelo ya gage e berekile ka lona letšatši leo le bao be ba leng koo ba bone seo se maaka ke gona mo ke kgotsang nse ee ba bone a kere le bona ke ra bao be beng ba le koo polokong ba bone tšeo be go di direga mama ba bone a kere so ntate moruta nna ke a leboga le ge di sa lebogwe mago mohlala re tla mo šireletša le bana ba šireletšwe kgoro ya ga mohlala ka moka magagešo a go be le khutšo babolai ba tla tšwelela babolai ba tla tšwelela ka lebaka la gore lekhu la mogala bo a le kgotsofatše ene mang le mang wa ipotšiša gore ga botse go diragetšeng mola wa e bona ene re bolela so gore re berekile gore o e leng gore yena o toko o ka re o ne le maatla a ka no ya molare wa gore ya tšea di dirang a re bolele ka poifo ya gore re tla tsebiša batho ba tseba ga botse gore mme o tlile rediong ene le kgale re swantse re bereke so o e leng gore yena o bona o ka re o tla ba le maatla a gore a ka ya mola a ka noe mara tsebe gore ditlamorago di tla mošala morago ka lebaka la gore moruta ditaelo re di fa ke bakgalabe gore tšeang ye le o bereka tlou ye ya ga mohlala then ge go ne semaka se tla bonala then mokgekolo mmagorena a hlokomele bana a hlokomele lapa mogala ba ra etla ka lapeng a bone lapeng la gage e le lapa le ileng gore o ba rata gore go be le lethabo moroka mabakeng a le berekišang taelo ya bereka lona tšatši leo go a ba le mo le berekišang taelo ya bonala ka morago ga matšatši a mabedi go ba a mararo ke mehuta ya dipheko ke taba ya bothata bja seo le tlabeng le kopane le sona ke eng ga botsebotse go direga eng fa ntate moruta go fapana dipheko gobane dipheko ka maatla ga di lekane a di lekane ditaelo ga di lekane ene nto kgolo ke gore motho mo le mong ga robetše re mo kgopelela taelo go badimo ba gago and then ra ya ra inyaka ra e berekiša ka mokgo yena a inyakang ra mo fa yona a sepela le yona so pheko tše ke neng le tšona tša gone jwale ke lemogile gore batho ba gobatša batho that's why ke tswa go nyaka dipheko tše di strong ba kwešiša moruta ka gore re ka se kgone go kwela batho ba gobatšang batho rena re no batho ba le re tla ba kwela bohloko re swantse re nyake ditaelo tše e leng gore mo o kgwathileng gona a gone o a ka sepelang a ya ka pele a re yena o tla go ema ka pele gobane matšatšing a bolekgono dingaka ga di sa tshepiwa nyenyefatšo ke ntši so ngaka mang kapa mang ga jwale o swanetše go tiiša letsogo ga a bereka gobane mana ba šetše a lemogile gore lefase la go sane dingaka wa ikwešiša so ge o le ngaka o seke wa tšhaba tšatši le lengwe go no tsamaya o ko ba re monno la o bereka ka dihlare o ye go yena o fetše 3 weeks ya go ruta dihlare go sa saola o ruta eng o ye go yena go ruta dihlare o be le tsebo ka gore o ka se kgone go ba le tsebo yeo neng le yona ba tlo feleletša ba go etelela pele ka yona nyaka tsebo ya go feta ka mokgwa motho a naganang gore o tseba ka gona so le dihlare se ka berekiša hlare tša mo fela ka se re motho ba mo gobaditše ka hlare tša mo wa re o tlo mo epela dihlare tša mo tsa mo nyaka dihlare tša ka ntle and then hlare tšeo o seke wa noya le gona kgopela badimo gore ba nyakang and then o tsebe gore wa kae fela
moruta setlhare ge se ne maatla ene ge se ne maatla a se ne maatla ge ke bolela ka setlhare sa go bereka morutana ke bolela ka setlhare se e leng gore se bereka ka kgang note ka gore ba re tumelo se bereka ka kgang setlhare sa go swana le gore ge nka re moruta setlhare seo whether wa believe or o believe se tlo go bereka mala se tlo no go bereka o ka ba le tshepo gore se ka mpereka goba se ka se mpereke once go ka senwa setlhare seo se tlo no go bereka mala so re nyaka ditlhare tša mohuto tša go bereka ka kgang ba ikwešiša di gona wa tseba ke ratile motheletši o mongwe a re o tlile go wena wa mmotša polelo nngwe gore tše o re ga o ile o di berekiša o kgopele badimo ba gešo o kgopele ba geno ba re kgopelele go modimo ko wa godimo gore di bereke lebaka ke gore ntate morota ditaelo re ya di kgopela re di kgopelela gore badimo ba theole ditaelo tše e leng tša gago fela kore ba re fe tše e leng tša gago tše e leng gore di ka kgona wena go na le batho ba bantši ba e leng gore nako ngwe re no kgone o kry-a re dirile taelo re re ye ke ya go raka thokolosi a e ba kgone ka lebaka la gore a se taelo ye e leng gore ka ge e kgonne malefo e ka kgona makua goba e ka kgona moremi o ne taelo tša gage tše santšeng a di kgopelelwe yena ka bo yena badimo ba gabo ba mo fe tšone e seng yela le dirileng e ka no ba ene le ditaelo tšeo tša go tloša leswiswi le go rakana le bothokolosi fela motho o mollo mongwe o na le taelo tše e leng tša gage so bjale ka ngaka wa swanela go tšhaba go reka ditlhare di reke and then go di rekile o di beile mo le manaba ba tla tseba gore re tlho re bapala mara mola go la re bapalle ba ikwešiša ka gore setšhaba se a sokola ntate morota setšhaba se sokola kudu mo e leng gore a ba sa tseba gore ba tšhabele kae moraka go na le molli o mongwe ka gae o e leng gore o rwele mathata motlho mongwe a etša mmamohlala goba a go feta mmamohlala a ka no se swane ka mokgwaleng ka gona fela o tšhaba go emelela ka gore bo abuti ba tlo reng bo malome ba tlo reng bo mang ba tlo reng motho wa mohuto o mo matlafatša jwang kudu ka gore gape ye o fetileng go yona a se tabana nne a ke nyako o bolela maaka a se tabana mogekolo go tla ga raro moyeng a se papadi o tsene motswako o tsene kgorong o tsene love train a se papadi nne no a se papadi e no re wa tseba morota tšatši le lengwe go ka re o thuša wa kry-a o thuša motho o e leng gore le yena ka bo yena o na le tshepo ya gore ke tlabe ka fetša ke thušegile o tlo thušega ka gore go ka mo lebelela o tsene mananego a mararo a radio e teng a tsamaya mo a ya mo wa ikwešiša lebaka ke gore o tsene goba ba batla ka leano a tsena goba ba batla ka leano a tsena goba ba batla ka leano yona radio ele ya sekhukhune ka bo yona ya be ya feleletša go fihla mo e leng gore jwale o kry-a thušo wa ikwešiša so mme o wa ga mohlala o sepetse tsela e telele ene mafelelong o atlegile wa kwešiša wa bona ntate morota o ka no ya kerekeng ye tee wa phethela ke baporofeta ba go fapana ditaelo o mongwe yena moporofeta o tlo go kgona mara go ka kry-a go sa saole mo and then mafelong o no se thušege cause e thoma go fetogo ka ra o sa tsebang to o e nyakang le wena o thoma o latlhegelwa ke tshepo wa ikwešiša so go swana le nna gone jwale ke kgona go tseba gore no molwetši o moso ga mpalela ka taile so ke mo kgopelela ya gabo ge e ka pala gore a re santse ke ye go nyaka go tseba gore ka kua ga gabo bothata bokae ge nka palelwa mo ke santse ke ye merupeng a gone gore taba eo santse e fete merupo ke nyako garitlela le mmamohlala pele ga re tlo molokolola a eno ya ka kua go yena wa tseba mmamohlala o tlogetše dipolelo tša bomorota o tlogetše gore batho ba tlo nkwa sekhukhune ka moka ga mmogo le mathoko o fentše bjang poifo yeo kore ga o e kwa botlhoko ga o be le poifo ga o lebelele gore kotse
bophelong ke nyaka maemo or ke a bogelwa ya ha o ko le botlhoko kore a ke te tshole gore be ke lefa ka lebaka la gore thuso yona be ke hloka thuso be ke hloka thuso ke se sa go ntliša fa ntho ke e ratang ka wena go laetša gore ga o itshole gore bo lefa o buile gape o tlo lebo gona mola go na le motho o mongwe e leng gore o ka gare ga kgakanego e ka no se be go swana le ya gago mara fela le yena o rweletše boima o a boifa o ka mo fa maele wa reng wena gape o tswa ka go tše dikgolo mamohlala meloko e be e šwalalane goba kere meloko e šwalalane ba ba re go nganyiwa go iya kwa go ra re o thegile ke karolo ye nngwe ga se ya go thega setšhaba le sona kae ba ka no bana le poifo ya go tsena ba mošate le bona ba ka no ba emetše kwa ke tse gore mohlomongwe ba reng bo moruta le rena le tša rena dipolelo go na le ngwana o mongwe e leng gore o goga boima man o goga boima o tšhaba go ka bolela wena o ka reng go wena nna nka no re ga a so kwe bohloko a so fitlhele ke bohloko bohloko ga o kwa bohloko kore a ke tsere nka go explainela jwang a o kwa bohloko ga o lebelele ka thoko gore mang o reng mang o dirang o thaeditše jwa gago bohloko o kgopela thuso nna ke bona gore ya tlileng FM-eng a nyakang thuso ke a koleng bohloko ga o ka tlha gore ke lebeletše gore batho ba tlo no dula ba bolela mara ba ka se go thuše ka seo jwale nna ke bona gore ga o kole bohloko o tlo ya ka bohloko jwa gore o kwa bohloko bo bokakang ge re kgaritlela le wena ausi Maria Sho Professor Mremi Sho ba fe mantši wa gago wa mafelelo ge re laelana le wena ntate Mremi nna ke a go leboga go menagane ke a go leboga ke re modimo le badimo a ba go phemele ka nako tsohle o kgone go bona tsona diphiri tša batho o kgone go thuša batho le ka mašeleng modimo ga go hlogonofatše le ena ausi Maria ke re modimo a mo fe pelo re lebogile mama re lebogile kudu ntate Morota ya re a leboga ba ka tsena ba le balatela ausi Maria re leboga kudu ntate Morota re a leboga le ba radio le bona ba ba lekileng go thuša re tloga re leboga kudu mme o boletše mantši wa mangwe a nkgwathile a re motho a tšhabang go tla sealemoyeng o mo a ka no se mo kwe gabotse a re ke motho a sentšong a ekwa bohloko o bolela nnete a ke re sešo se babela o e lego mongwai wa sona ene nto ngwe e leng gore ya tshwenya moroka go lena ba le thušang batho batho ga ba tsebe gore ge ke le Morota ke ekwa bohloko ka mogo ke bokwang gane ge nka emelela e sa le ka pela ke a te kgola gone bjale ge o tlo nkgwetse ke setse ke gobetse go gobala ke mola ke tlo go tla ke tšea nako gore ke tle ke hwetse pholo no e ba bothata ke mo kwele man ke mo kwele ke duma ke kwa re le motheletši le ena ka mokwa gabotse a mo kwešiša bophelo bo boima Morota ge o ka se te kopantšhe le batho ba ba ka go fa go thušo re a leboga moroka go beng le batho ba go swana le bolena ba e leng gore ba ikgafile gore nna re tlo thušana le setšhaba no go leboga nna mme o fihlile Sho ntate Morota ntle le go senya sebaka mama ke ba gama ke nna ke di nwa ga mabo mare ke tšere ka makgoga o tšerwe ka makgoga mama le alla itebeleleng bjale ka ba bangwe ba mahlatse gore le nna monyetle o gale ke o nyaka ke o hweditše Moroka Sho mmotseng le lla ka eng le tshwenya ke eng Moroka ka kwa lapeng ke dulago ka ntse monna ka kwa mafelelo ke last born ka kwa lapeng a ke robale bošigo go sepela selo ka mo godimo ga ngwako
bošego ke robetše go kwala mošiti wa motho a sepela ka mogare ga ngwago bošego ba re robadiša le thokolosi bošego ka mongakong bana ba re robetše re a tsetsela ga re tsebe re molato ke eng ka molapeng nna le mogalajwe re fela re ba le dikgaganyo re ferelelana a ke tse re molato ke eng ka molapeng mogalajwe wa ka nna le yena re hlakanela mapai mmele wa ka o a šašarakana ga ke tsebe gore molato ke eng gore mmele wa ka o šašarakane mola di santse re be ka gare ga lethabo re age motse o tie ka molapeng matsogo mmele wa ka o a baba ke baba ke matsogo a ka ba nteile ka moleko ka 2020 ke ile switch ka gagešo ka kwa bogadi a gona he ke dula go le ena ke dula le mogala yo ka fela ka kwa gae ke na le moratho ka re moratho a ntlhokomele ka re ke belega ka motšhene mogala jo ka se kgone go nthuša ka molapeng ka theoga ke sa le meimana ka ye ka gešo ka ye ka fejulela ka kwa gagešo a ke fetse go fuela ka kwa gešo monyanana ka nkoka a nkokile fa le a ntlhokometše tšatši le lengwa go a ria gore re le ba le lesuelo ka ntle la go suela ka mongakong lesuele la re lebetse tšatši le lengwa ke a lebala ke swara suele lela kotse le robetše ka ntle suele lela ga ke le swara le ntšhouka ga ke nagane gore suele le le na le bothata ga ke le swara a le ntšhouka ke no le swara ke a le tšea ke suela ka lona ya ba gona matsogo a ka a thomile go baba kitse ka ya mo matsogo a ka a loke go fihlela go no jalo a ke kgone go ria selo nkana ka re ke tšea ga ra swana ke a hlagola bošego nka se robale kore matsogo a ka fonyeka ke folo dula so ke sa re iseng and go ka se kgone gore ke dule so ke sa re iselo ka re ke na le maseanyana a nyaka dijo ka molapeng go nyaka gore go tlinwe go swara ga ra swana o tietikwa le kungwa go njwale ka moteng ka go kwala o ka re go na le nthongwa so ya ntshepela ya bua mo matsweleng so ya tlase le kgakala a ke kgone go kwešiša gore ke eng a ke e sware jwale morota ke ra ntate moremi tše dingwa ke na le ngwana tšhoka lehlaeng laka ngwane ekwe o tsena sekolo ke le secondary o sa ria grade 8 ngwane ga ile sekolong a le kwa sekolong mathišere a mphounela ba re mmago ngwana kwene mmago ngwana ke re ba re ngwana šo re tlabile mo sekolong o le tlabile aowa ke a tloga ba re tla ka pela ke a tloga ke a sekolong a ke fihla sekolong ke hwetša ngwana ba mmeile ka rungwaneng a ke fihla ke re ke a tsena ke a mo fetana le ba bang ke fetela ka go principal a ke re ke founetse ke principal ko kwa gore na molato ke a ke fihla ka kwa go principal wa ndela gore mmago ngwana wa ga gore ga ka ntšhitše o re tlabile o wele kwa sekolong jwale yena a ka le hlalosetša gore ga ewa o bona eng go diregang ke tšwa ka mosehlwaneng ka ga magero ka magorong batamela sese okay thušang sese bagala ba a batamele re tle re batamela sabe le ditlhong okay o re kwa sekolong ga o ile jaanong nna ga a ntlhalosetša ke le motswadi o re ka mo tlelaseng o bona madi o bona digagara ka metsing o bona mokgekolo wa leetse o mo furaletša apere dituku ke tšatši le ba gompitša la mathomo la bobedi a ba tlompitša gape ka gape kwa sekolong ga ke mmotiša gore go reng a re nna ke ke le ka tlelaseng go a fotla ngwana e monnyane a aperetse tšhweu a ntšhupa so ke sale ke tepona ke boela morago gane ke gona ke wele ke fentšile a ke tse gore go regile ya ke tla mo fa maele ke mokana a ke feleletše
jolape bola jarateng yaka go na le lepotlele le ba le epetšego jwale ke ititše e be le ka pedi ntate moruta jwale e le ka pedi a ke tse gore na potlele le ba le epetše ke iting e kgolo goba e nnyane ka gore e nnyane e kwa ke sa ile swetše ba e kwaletše ba mogala jwa ko šaile a e kwalela a šala šomiša e kgolo jwale a ke kgone go kuša gore potlele le ba le epetše mo go e kgolo or mo le go e nnyane na o tsa gore re e hwetše gabotse ne lepotlelo le epetšo ga gago wena o tsebile jwang gore go na le lepotlelo le le epetšweng nna ee ke sekatso ka tso nna ka molapeng ke be ke tswile ke le ka gešo ke moka mosomogolo e mongwe ka molapeng nka se bolele motho ka leina tšatši le lengwe ke tswile ke le ka kwa ga gešo ke rekiša go na le mmarakana ke re ke swara piece jobnyana ke ile ka gagana le mogalajwe ke moka a nkhwetša ke rekiša ka kopana nae ra dumedišana a re dumedišana molandela re no mogatša malome ka kwa lapeng a o titshepediše go na le dilo tše ba go šušumetšago ka tšona ka re ke eng a re mola ke iting ba epetše lepotlelo la gore o sepele ka malapeng a ba nyake gore o dule ka malapeng motho a bego a go botša dilo tše ke motho a berekang ka batho ke motho a profitang ke mothuši go diregang ka yena o bereka ka batho ena okay ba re ke lepotlelo le e le gore le epetšwe la mayonnaise le tšhetše dilo gore wena o sepele ke tšho ka molapeng a se nka la nyaka thušo ya gore mohlho mongwe lepotlelo le le feletše le sepetše hawa ga se ra thušega ntate moruta a se nka la nyaka thušo awa ke re go njwale nna ke kwešiše gore ka re yena wa le bona gore le gona wa e šute yena a sa tla tlo lepolola ka re ke ka ga magolo a go ka mo le leng ka montsi okay e flo ntla ba gona mo ya nkwalela tše dingwe tša dilo tše e le gore o kopane le tšona ke moka ke ile ka ba mmeleng ka hwetša miscarriage jwale ke nyako tseba gore ka gore ge ke tšwa ba re ngwane ga se a robala e santse gore ke mo robadiše jwale ka re ngwane ba mo phutetse sepetele ke tlo ko mo robadiša se jwana o beane nako e kae a ke be ke na le 8 months okay then o motlogetse gona kwa sepetlele o jwale o nyako tse gore o robadišwa sejwang okay ka re ba re moya ga ga se wa robala go na le seo kileng wa no mpotša sona wa no re boledi wa no re ge o bo le mmeleng a ke tsebe gore ke e feng morwalo o ko mo feng mo o ileng wa no loma ke selo tlhalositša morwalo ke tlhalose one kona o ke go tlhalosago ka ona gore ngwana ntse ba re ga se ya robala o fetile kana go diregetseng go longwe mmola go diregileng ere ke ithome fase go longwe mmola a ke fo e shortcut gare go longwe mmola ke ile ka re ke ya sekaleng ke apara methi ke o ntšha ka o toropong a ke re ke a go apara ka loma ke selo mo ke le mo mmeleng ke moka ga se ntoma mo ka tša methole ka wapola ka gore o thotla a sa nke go e wa selo ke moka e le tšatši la ka la go ya sekaleng ka tša methole ka apara ka gopola tleliniking ga ke gopotse tleliniking a wa gona bothata ke fitlhe tleliniking ba nkala gore ke bolele gore ke longwe a sanke go e ba gona mo go nna ke tsere gore egileng ka boa ka gae ga ke boa ka gae ka fitlha ka dula mpeteng a ke dutse mpeteng ka re ngwane ke distance nyana le tleliniking ka re ke speech distance le tleliniking motlho mongwe a sa bapale o lapile o nyaka gore ke dule fase ke name a keteketlo o tlo kgone o tla ragaraga a sa nka ragaraga o ragaragile ka moraga nako telela fo ragaraga ga teso nna jwale ka setse gore o a sepele ka fotša gore maybe ke gona a tlo go bapala ga ne ya ba gona go fešing ke mokana mogala jo ga a fitlhe ka mabane a fitlhe ka re gape tata go semamang nna gape ka mompeng tšaka ga go sa bapala kwa ntlaba ga re go tlaba ka re ga re jwa le polane ke eng ka re jwale ka re maabane ke tswa tleliniking ka lehono ke tswa tleliniking ke ra lehono e le bošego ke tswa tleliniking mara senke ke kgone go ba botša ke flo rarega gore ga botse go riegang
jwale mogale jo ka gandela a re mane fo o boela tleliniking gape o ba tlhalosetse gore gape ka mo teng a go bapale ka moswane ke ga ke emelela ke ye tleliniking ga ke ye tleliniking mole ke ba botsa ba nromela sepetlele a wa ka ga ke namela ke ya sepetlele a ke ya ka sepetlele ba nromela ka high risk a ke fihla ka high risk di-doctor jantšea ba nna metšampete ba mphaka ka kamoraneng a ba mphaka ka kwa kamoraneng ba ndele ba re ke hlopole ka hlopola ba ntšheka a ba ntšheka mola a ba fetša go ntšheka doctor ya re ngwana gešo gape ka mo morwalong a go sana motho ka ra go sana motho a re ka homolela a re wa ke ra gore o fetile motho o mo rwelego ka moteng ka re o fetile a re a ndela a re gone jwalo so ke kgopela gore o founele ba geno o ba botse gore mpe o e rwelego motho a leng ka mogare a sa le gona ka rie jwalo ke kgopišegile ka tšwela ka montla ga sepetlele go na le dirungwana tše dingwe ba founiša ka mothoko ka kgopela mosadi a hwetša ke kgopišegile a mpe ya fase a re mosadi ga o le soko ga o lla ke ra tse gore ke llelang a ra o le so ga o lle motho ga le mmeleng ga lle a o a mpe ya mola re monga morela a re mo tlogela a lla humolo o tlo go tlhalosetša gore go regang sa mo felele pelo ke ga ke dula mola mpe ya fase ke ga ke humola ke ga ke motša ke re mama gape morwalo ke o rwele ga o mpona ke lla ba ra go sana motho jalo ke tlo gopela founu gore ke founele ba gešo ke ga ke founela ba gešo a ke founela ba gešo mogolo wa ke ka gandela a re mane nna ke dula kgolo o dula o tupenke monyanana ka tsena sekolo ka motetema ka founela monyanana ka sa tšo tloga mo gae monyanana ka a tla mpona ka kwa sepetlele a nrekela sela le sela a ra wa ngwanešo a gona taba a re fo amogela a tlo ba e se mathomo ka wena ke nyako gore re bolele ka o lomilwe gantši motho a fetše o longwa o na le a ke tsebe man go tla bonala se sengwe gore o ka re mo ke lomme ke monang wena go ile go ana go bonala selo motate moruta mara nto e go lommeng e kwagetse o ka re ke eng so ke nagana gore o ka re o phepeng gore le šikešike wa bona ka re filonte re tebete ga kwala bohloko jwa tšhabela mo pelong wa nkwa kere ka pola ka lebelo ke re ke nyako e bona ke e bola ento e ntummeng e seng ke bona selo okay ke nyako re boele morago ge e le gore mohlomong o feditše a ke tsebe o ka hlalosa se sengwe gape ge e le gore se sa le gona ke na le ngwana ka kwa lapeng o feditše meteriki ngwanele wa ka kwa lapeng o fo jula a robetse ga ke kgone go kweša gore ngwana ke o phelegile goba o rie jwang ga ke re gone jwale ga feditše meterikinyana nka ba rie di-cv ya maketanyana ka re mašheleng a la go miša dikolong ga re na o a tsoge a foma ka di-piece chopana jalo ngwanele šola ka malalapeng ga ke kgone go kweša gore ngwana wa ka go riegang kere ke tlo re ke a jula ke sa ya lebelele gore o riegang ka ena gobane go na le bothata ke tlo go bona mo le lešetše le mogolo mola ile gore nako e ka go fapana le tata ngwane ra ya ka ga gešo ngwane wa ka re dutse ngwaga mathoma kere gwa sabe le bothata ka ena ngwane wa ka ngwaga bobedi ngwane wa ka fo dula a tsoga e sa le bošego wa go bona mola ga freisa mo le steel bridge a tsoga ka masa a tšika kwa ntshe mehleng a sa tšikentsa a tšika ka tubatse pele o a kitima o a itšhidulla a kitimela ke wa itšhidulla o kitima ka lebelo and nna ke be ke rekiša ke sa nke ke mmona and nna ke mmotiša ke rena o tswa kae o forawa ke tswa mo gaufi ke tswa makuleng wa e bona masomalia mohlomong re berekšintšhuleo ke mokana jwale a batho ba jwa le batho mo mmona ke re a ba motsere ko ngwanake ba re ke wa sisi ya ke mogolo ba founela nna ba re gape ngwane mongwe wa sisi ya go sho o kitima ka lebele o ya ka nokeng mehle re ya mmona mehle a e se ka nokeng ka ga freisa ke re aowa ngwane wa swa sisi wa ka ko waka ba ra wa no ngwana gago mokitima o kitima ga sona ke mošimane ke garebe ke mošimane jwale o no hlwa a robetše jwale gone jwalo a sa jiriale ka magagabo wa e bona o fo hlwa a robetše
jala ke gone o kuša gore ngwana ke o ga botse gore buang kore ithomo mpha masemo ka gore ka kua gae a ile a maka ditse dingwe ke motshepa gane go riega se sengwe ke sa bone jale gone jale ka re o ka moga botata ga ke gone o kuša gore o ga botse gore ngwana go riegang ka wena o boletse ka selo sa go sepela ka godimo masenke se kwala eke o ka re ke eng se selo sekwe kore sa se sepela ka masenkeng a se fologa se rikiti ga ke kgone o kwešiša gore o tšhwene goba o se gagabi se namela ka nako mang ge e le gore wa tseba awa se re letela mola go bo 910 se a namela se fologa ka nako mang a ke sekwa se fologa sona ene ka mo jarateng ya ka go ketima katse ke a e bona le ka matlwa ke mokana ngwane e khware le ka mo jarateng go na le mathota a tate mogolo ago le ra mogolo ago jalo ngwane ke gore mo ntshi mo mathoteng o bona motho a peretse tšhweu a mo furaletša a lebeletse ko nna re botsa re bonang nna re bone seno go bona ena nnoši o mmona ka bonako mang o mmona ka bonako mang ka a ke re o tlhoa lelaetša ke ka bosebene so mohlomong pele ga re tlo fa morago ka ke tsebe ke eng se o kwang ike o ka re wa se lebala fela ke rata o botša baleleke nana o ka ronya ko o bolela tlhalosetse gore ke lebala o robalela ke ngwane ko a robetse ka moka moreng o re go tla mokgekolo wa mo robalela a na le leetso mo robalela mo sefegeng a ke re ke ra gore o sa hweditše sebaka mama o di rialo a o kgotsofetse le gona a gona molato moroka o tla go araba a ke re baleš re a lebala tše dingwe o bona o le mo moyeng tše dingwe di a le ya lehono o na le go bona segagabi le lehono gapa re tlotla mo o se bone ke re alo le dikobo o re gagabi se le se file o phathela mo maotong a gagare dio nna ke ke le ka ngakong ena le ka montle se feletse kae o bona dilo tše le lena le di bonang goba mohlomong tše dingwe a re di bone rena gagabi se le se bone lena lehono aowa ke ke le ka ngakong ena le ka ntle ke moromo gore a lo le kobo a ne mang a ya bana le noši ka montle a butiaga le nna re bere le ka ngakong se feletse ka enana se gagabi se nna ke feleletse nngwe šera gore re ile bala ga ke suela ka molalapeng matsogo a ko bona a tshwara ke dikrempa le gang ka re ke suetse ka re ke nyako patlama mo setupong mmele wa ka o a hwa ene mola o bontšhitše tabe nngwe lethabo la ka gae mamma la gago le mogala jo gore le go šebelekanya mmele go ba ba kae ge o fetse go ba ba thekale okay le mpete re na le ona ka molalapeng ke be ke robala le mogale jo re sa le ra rekela ke mokgekolo e khwa sa phela jwale mpete wa ke ile ka gae a ke bo a ke o robalela le ona mmele wa ko wa hlakahlakana ebile ke lekile go tšea letswai ke itswa ke ya mothong a re tšea letswai o gaše wa le ko bo robala awa go foswana yo ke robala fase flete nna o tšhaba mpete ke tšhaba mpete o bontšhitše le ka taba ya selo seo e leng gore se ya le tsenela dikobong se tsenela wena le mang se tsenela nna le ngwane a se re tsenetse ka moswana a se re na ba go dia seo re tsoga re lapile re tapile magetla o ka re ba re beile matlapa moroka morota o mogolo mmago nna o boletše ke mokwele ke nyaka go thoma ka ye khipele mama o boletše ka taba ya lesuelo magagešo lesuelo le kotsi kudu go ka le tlogela ka ntle batho ba be ba tla ba feleletša e le gore ba le hwetša bomme ba bantši ba bethile ke di-stroke ba suela dijarata
ba le ka gae ba noa ba ne ba nnoši ka lebaka la gore lesuelo le lwaega moroba masuelo a ka gae kudu tše e leng gore mme wa di berekiša go tlina go botlhokwa gore o di kry-ele taelo ke tlo go thuša ka yona. Mama o boletše ka taba ya matsogo ke go kwele matsogo ga a opa-opela ka gare mama go ra gore go ne se seng se sa sepeleng ga botse ntho e sepelang aga ke sesepedi ke meleko ya batho swanetše gore re go lekolle moleko o le mo o tlogo mo go wena matsogo a khere go riela ditaelo ga go kgonagala o a thobe and then moleko o le mo go wena o tsamaye fela santse re bereke lesuelo le e leng gore le ile la le lebala ka ntle a kere alright jale ka re suele ke ile go ka lebala ka ntle ke be ke le ka gesitswetse ke ale a diphata mapinkenyana makerenyana lesuelo a le kgethi gore ke le lefe fela le le leng kotsi ke le lauang le lesuelo mo lefedileng batho ba seleka ka lona ona masuelo a diphata bomme ba bantši ba rile ba suela dijarata ba wa ka gae bangwe ba bethile ke di-stroke bangwe ba latlhegetše ke megopolo bangwe go ntšwa le re bolela so ke ba phela ka bogolofale ka baka la go gobala mola lesuelong so taba ya lesuelo masuelo a ka gae ka moka ke tlo go nyakela ditaelo ke go botse gore ka bereka jang o boletše taba mamane taba ye o boletšeng ka yona ke ya ntho e leng ka mogare ga teng ya gago e le go sejišwa ga sa loka ene se a bolaya why teng ya go ba le sejišo o e bona ka go tlalelana ka go phela ka go loma ka go ba le ntho e sepelang ka gare motho wa mme ga ka ba le sejišo a boa ba mo mmeleng go na le kgonagalo e ntši ya gore ga a santše a batamela kgauswi le go ya go thušega sejišo se se game ngwano ene basadi ba bantši ga ba ne tsebo ya gore go tlhokofalela ke ngwana fela o mmele ga le mola le motho a tlhokofalelang ke lesea a sa iphepela yena o a ba le lesusu le legolo ke o a iphepelang lesea le robalelang ka gare ga teng ya gage a ke re morota moya wa motho o feletše godimo ga gago ka gare ga teng ya gago ngwana wa 8 months ke ngwana ke motho ngwana wa 7 months wa phela a belego a tla feleletša le gabotse so 8 months re bolela ka motho so ge moya wa gage o felela ka gare ga teng ya gago o ka re le koloi ge motho a feletše ka gare ga yona ba re enya ka go hlatsiwa moyola wa motho ola o tloge ka kua o a leng ka mo teng ya gago o bereka jwang ka yena go botlhokwa gore o kry-e ditaelo tša segageno tša go ntšhana le se se leng mo go wena ema pele moroka ke nyako go kwa ke go kwešiša o ira gore gone jwale ge ba šala ba bontšha taba gore mme o swantše a robatše ngwana ola a reng ke mošile bookelong moya o ka no bo o le mo go yena gabotse thui a ke re ngwana moya wa gage o feletše go mmage re ka se re o feletše sepetlele o feletše go mmage a le kae a ka no ba ba le ka mo gae ga a šala e kwa re no ngwana ga a sa bapala ngwanoki a swane le motho a wetšeng ka gare ga metsi a swane le motho e leng gore o wetše ka gare ga ntlo a botshwela mare ga a swane le motho e leng gore o feletše ka gare ga kamore a swane le motho a feletšeng tseleng o feletše ka gare ga teng ya mmage moya wa gage le morobatša jwang motho wa mohuto re swanetše re bereke mmage ene ge re fetša re be re mo riele le ditaelo tša gore se se tshwentšeng ngwanola ka mo teng se se ka tla sa boa gore ge mme go sa boeletša a gahlane le bothata bole go na le batho ba bangwe morota ba tseba go thuša batho o tla di bona that's why rena kgopolo tša rena nako ngwe di go bala gone mme o mongwe o tlhokofaletše ke bana ba ba 8 ka moka ba tlhokofala go fihlile nako ka 39 weeks
go šetse beke fela go rabelela ge ke mmotšiša mme ola ke re mara mme wa modimo ka re šifa o nyaka lesea mara lesea le palela ke go fitlha masea ga go a robala go šetse beke goba matšatši a mabedi gore go belego o bona o ka re bothata e ka ba e leng a re no ba ngatišitše ba dirileng ka ra bana ba ba felela ka moteng ntšha memoya e mo go wena o tlo bona o tlo belega ngwana o ne le yena ngwana lesea gong jwa so mama le yena o swanetše go thušiwa se se leng mo go yena ka gare ga teng ya gage se mo diragalelang tate Moruta and then a tla kgone go fiwa ditaelo a tla feleletše e le gore le yena o te kwa le kaone a re tsene ditabeng go tsenela koboeteng le molekani wa gago ga o fetša o be ka gare ga mathata nto e diragago batho ba bantši fela go ba boima go e kry-ela kalafi ka lebaka la gore nako nngwe ge o le motho o lemoša motho o dulang le yena gore ke na le bothata bo bo rileng šibu ge ke fetša go ba le wena ke a go bala e ba o ka re wena o gatelela motho goba motho mongwe o moria o ka re wa babe Moruta ba kgona go lebereka gore ge o fetša go gahlana le mokgekolo wa gago o thome go betha ke mala teng ya gago e tlale theka la gago le fiše mmele wa gago o hlakahlakane nako ngwe o kwa bohloko bo bongwe le monna banna ba bang ba re o kgona go kwa ike o ka re bonna bo wa go pega ka mogare o bo tlo o hwetse le nthwanyana mo ka morago ga matšatši so di direga dilo tšeo nako ngwe ge o thoma o kgwatha mosadi le swanetše go thoma papadi ya lena o kwa mosadi wa kwa bohloko bo bogologolo ke tseka nako mosadi o na le close to 20 years o dula le yena o bo fetše o re a nyake so dilo tše di tshwenyang mama di akaretša batho ba bantši and then mama o boletše ka bothata bo bogolo ba go loma ke selo wa bona ga o no ba o lumile ke selo like mo gongwe o lumile ke monang goba mo gongwe o lumile ke phepeni o tla e bona wa ikitimiša wa e bolaya mara ge e le dilo tša batho o tlo di swara jwa o se ne leihlo la go bonela pele la semoya nto mama ba mo lomišang yona ke yona e mo gobatšang mmele wa gagwe phelang o ne le dipeini so re santše le yona re e nyake re e kry-e gore e mo kae and then e šeileng mo go yena and then a kry-e thušo mara taba ke go batho ba ba thebotšeng ngwana ka gare ga teng ya mmaga yeo ke yona bothata ba ka no ya sepetlele ba re ba lata ngwana ba tlo mo kry-e ngwano o mo ke gopelo o botiša ka gore go ile go ba le dikgagano gore ba nyeke gore ba mmolokela mo gae ke mokana ka mo bogadi matswalo ko ntšhi le society monna ka kwa mafelelo ka kwa gešo le gona ba ra wa re ya motšea re tlo mmoloka jale di doctor ba re awa jale ka mogoleng ka gona o ka re go tlo thathafa go kaone rena re tephuthe le yena wa go laitse gore go bogole sepela ntwe nngwe ke e bone ka morago ge ke fetše rola morwalo ga ba fetše o nthe alright o bona ntate Morotane Moroka nto ngwe e leng gona le yona e leng bothata ke gore ngwana wa feletše nako ngwe re mošie sepetlele a re tsebetša pele mo tšee o mmoloke ka gae gore go sasa ge go ka tla go ba le tše dingwe tše di gapeletšang gore ngwana o ba re wa nyakega gore a tla kry-e thušo e itseng e be e le gore le a tseba gore le mmeile mona ka gore yona taba e ya gore o belega ngwana ka kgwedi tša gago tša gabotse ngwana a feleletše e le gore o a hlokofala o re no sepetlele se motšee nako nngwe ka setšo sa segagabo rena kua pele e ne gore direla bothata ke dumela gore go ne bana ba bangwe ntate Moruta sepetlele ga se dumele gobane
ka ge bona ba bereka ka go thuša basadi ge ba le mo mmeleng ba na le sela tše e leng gore ba ne go gahlana le tšona tabeng ya ge mosadi a šegofatšwa ka lesea go ne sea le lengwe o ka se le tšee wa re o tla le iša batho mara re swanetše re fokotše taba ya go no re ngwana mo le mong re no re no ga a ša le sepetlele ke kgetha gore a ša le sepetlele a o tsebetša go sasa ga a ka go tshwenya go sasa o tlo motšea kae ka gore bothata ko re o ka lla wa ya sepetlele mare ba ka se go bontšhe lebitla la gage re šile so dilo tše dingwe di no nyaka gore re di naganeleng pele wa kwešiša setšo sa segaga bo rena se a tshwenya ge ngwana re e le wo re mmona gore ke lesogana goba ke lekgarebe motšeeng le mophutheng ga gabo gore go sa ge go ka tla gare le tšwele ba re go ne ngwana lesea wa llang le re šule mara taba santse ke thuše wena mama ngwana wa gago o tshwenya ke taba tša sekolo ngwana wa gago o tshwenya ke taba ya badimo re swanetše re gopole gore motho wa go ba le badimo ba mo tshwenya kudu ga a le ka gare ga sekolo wena ge ba ruta o bona tše e leng gore a se tšona tšela o bona tša gago moo nna badimo ba ntshwentše kudu ke sa le sekolong ke a itseba gore o kgona gore o dutse so ka sekolong o kry gore o lebelela se o bone go ne le motho o dutšeng le yena mare o sa tsebe gore motho ke mang ge ba ngwala mola wena o bona ditaola mola so ngwana ke mo direleng jwala le mo phopotheleng a fetse sekolo ge badimo ba gabo ba dumela ba tla mo lokolla fetse sekolo fela ge e le gore ba mo lebelong ba tla mmotša ra direng a ye go thušiwa kae mara mo a yang go thušiwa gona a thušiwe a tsena sekolo ka gore bongaka bo bo boima mama ya bongaka bo boima bongaka ba matšetši a bonyaka sekolo ka gare ya kore go le ngaka setšo go nyakega sekolo santse o ngwale mangwalo di-referale ba kwešiša ke dilo tše dintšhi santse ngwe o di ngwale ba bona so ngwana wa ba nyaka lengwalo medical certificate santse o e ngwale gore motho o wa ba bua ke mmone ka tšatši le le so go ka tloa kere o sa tsebe o ngwale o direba o tlo ba le bothata ene a re tsebetša pele gore kua pele go a go thatafa go fitlha kae so ngwano ke tlo mo thuša mokgekolo a mo emelelang re monyake re tsebe gore o nyaka eng le boletše ka ngwana o bolela ka taba ya Noga ke ya e bonang ditorong goba ke ya e bonang ka mahlo a gage ga le ka kua gae o e bona lena mara le e bone alright ngwano o nyaka go tla go berekiwa le go phasetšwa gore badimo ba ba etla go yena ba tla ga botse o tla loka lapa la gago o boletše gore go na le dilo tše dintšhi tše di go tla ba go sepela dilo a le ne boroko wa bona mpete mamane ya mpete o kotsi why mpete o kotsi ge o ka re o le motho o ka ba wa mme o ka ba wa ntate wa robadiša basadi ba babedi ileng ba gago godimo ga mpete o moteng ke sa re gore ka lapeng la gago bua ke no ba ke go swantšhetša nka no re ke le moroka ke le so ka ba le kamora ya ka kry robetse ke makgare ba 5 mpeteng o moteng sa mathomo a o tsebe gore kgarebe e tla go robala mo mpeteng wa gago e tla e swereng ba bangwe ba bereka mpetong wena monga ona o ka se o robale o tlo go loma kudu o ka se o robale so nako ngwe mpete go bona gore mpete wa pala o ntšhe ka mo kamoreng o nyaka mpete mo
cause go tlotlo o tšhela matswai o dirang o ka se loke o ka se loke mara mpete batho ba bantšhi tabe ke e bolelang santse ba e tlhokomele ba tlo bola basadi ba bona ka gore mpete wa bona o shere ke batho ba bantšhi ola o tla ka se setlhare ola o tla ka e taelo ola o tla ka manka ola wa tla o tšea juvete phisi wa go e bereka ola wa tle segale mpete o no ba le digateledi mpete ko gore ge re ka no ba mo mpeteng go tsoga tshele nngwe kgolo gore re go batjane gone jale so o ka se re o ne mpete wa robala fase so mpeto le no o tliša ka leberekela ona goba ra re ge re ya go bereka ka kua motseng ra o bereka ra o ntšha la nyaka mpeto moo so ke tlo le thuša kere ya motse mogala ba ane bothata gore ka tla ra o bereka go sasa awa ga se o dumetše ke nnete o boletše le yena le nna o boletše le ene ya no ga gona molato re sa le ra ba le dikgomo ka molapeng mokgekolo ya a robetše a re šia le tsona re kgomo tše ka re mogalajo ga a bereke e tlo ba mabereko wa gago jalo kgomo tše mogalajo nako ke ile setswetše seo ka kwa gagešo ke moretše ka re ke saye ka re mogalajo po makgomo tše ke tše ntšhi o di rekiše mogalajo la nganga bala ke mka ga ke le ka kwa gagešo ke le setswetše mogalajo le kgomo tše le ba mo utswetša tsona ka fo kwa motlogolo wa gago a mfounela re malomo o timeletše ke dikgomo ka makala ka gore nna ke tloga dikgomo di be di sa feletše ga ke sa theeditše gore malomo o timeletše ke dikgomo ke fo kwa mantšwa dipolelo ba re nna ke tšhabile ke bone e kgwa timeletše ke dikgomo ke motlogetse bola nna ke be ke ile swetše ke sa tsebese di timetše ka moka gore a re ba sola wena ba sola nna ka moka so ba re o di rekišitše ke tseba a botse gore ra ka no ba tšhabile tlala ka re dikgomo di timetše le ena a spain ka tlala bona ka se bona ba ba re nna ke tlaišile ka re ke bona e ka re a sana dikgomo and nna ke be ke ile setswetše ya ntšhia ntate moroto o bolela ka lenyalo leo leng ka gare ga lona o ile a re ga a tloga ka mola a ya setswetše ga gabo dikgomo di a šala di timela bao ba senang temo go ya gore di timetše neng ka e jwang ba re o ile a re go bona re dikgomo di timetše a sepela a o e kwagala gabotse a wa tlala ke re boile setswetše o buile so kgomo tšeo di nyakeng gabotse le tlo o kry-a mohlala wa tsona gore di sepetše ka mokgwa mohutamang mara e a e tshwenye ke yaka bogadi ba gago wa tseba bogadi mama go phela go na le ditabatabang ya bogadi kgomo tše e sa le tše ntšhi matswala ka a sa tšo robala gwa ba le dikgagano tša gore a ke re nnene o bona o le mosadi o nyetše ka bakhomeng o le tšhuana o mo bothateng ka gore ka kwa gageno ga le thoma o rwala eta tše msa ba re ke tšhaleta dikgomo ka kwa gagešo sese ya ka ba bereka makgweng le security motswadi wa rena o robetše a šile le terroom a šile dikago jwale mogolo wa ka a bereka security a re a ke šale ke feleletša ngwakolo wa mmane ya ba 8 room jwale nna ke bekele ka mo bogaji ke sa tsebise le gore ka kwa gagešo ba riang go riegang a itatšile lengwa ke ya ka kwa gagešo ke etela kgomo ya palelwa kore ka mo bogaji wa ka ba banyetše ba ntšheditše 4000 le kgomo tše pedi 500 ba kgopetše bana ke moka kgomo tše pedi ba išie ka kua ba re ba jinela malome ya ke mongwe ka re malome ya ke mongwe ya ka motshepa go na le mongwe a sa bereke ka re a di tšea a di diša gane le ena a šala a tekabela e nngwe a e rekiša ka fokwa ke le ka mo bogaji ba re malome ago maolome o rekišitše kgoma gago o e rekišitše kae go na le lehu ba rekišeditše ga ke theoga fale ngwaneko e le monnyane ke theoga le ena ke botša matswalo ke re mane malome ba re ka ko rekišitše kgomo a ke bone gore malome o rekiša kgomo sediwang ka re nna mongwe kgomo ntšhi ke dutše mong ka ba kwane le nnapeng ke a theoga ke theoga ka mola ke fihla
ebile motho wa ndele o rawa o se ka ya go malome pele tlong ke re a lelwantšha wene sepele o bona pele kwa e rekišitše gontse o tlo o kgone o ya go malome ka morago a wa nnete ka ya ka fao ba mpotsa gore ke gamang a ke fitlha go mele ke a e tseba ke itsebile ka mogopa ba e tlemme tarantshong e ko motlhareng le dinaka a wa ka tšika mola ka mola motseng ba re na go reng go na le bothata ka ra ona ke kenye ko tsa re monne o rekišitše kgomo ka mona bokae ba mpotsa ka rawa bothata bo gone ba re tlo sware ke mapodisa ka re aa nna ke be ke fogonthišiša ka thomela kae ka go malome jalo a ke fitlha ka go malome ka kokota malome a re omange ka re ke nna moseto mogolo wa gago a re jula ka montle ke nna eo ketla ke letile ke jutse ka ntle ga ke jutse ka ntle malome ya ke a etswa mola ko re a fo bona gore ga botse go seplanteng ga ke etswa mola malome ya ke a re go reng e sa le bošego so ntsoša e sa le bošego ka re awa malome a ka go tsoša e sa le bošego ke re ke tlo o botsiša gore na kgomele o e rekišeditše go ba ka ga mohlala ke e feng ka re o re dikgomo di gona ke go botsiša wena e le o e rekišitšeng ke e bone gore le mogopa le dinaka ke e tseba ke e feng andela a re na ke tsebe selo ka dikgomo ke nna ngwana kgomo tšela setšaka ka re o rela nna a re ee ka re malome wa tukušiša re thobela ka re malome matsapa ke tlo go a etša e tlo ba mathata ke nna ngwana gona mara kgopolo ya ka sena ngwana ka go ntebedi malome a re lebile a ke bolele wene selo sepela ka gae ke tlo bolelele se setara gago wene ngwana ka tloga ke nna le ngwane mongwe mamogolo a ka dula ka kwa gae ka tloga a ke tla mo tseleng mokgekolo e mongwe a kopana le nna ke sa ime ngwane a re ngwana gore ngolola o kgopišegile o le meimana ga lle go reng ante ke sa kgone go fetolana le ena a bolele swane le la re makoko jalo ka se di kgontse ke tse thata mo tlogele re fete a feta ke fitlha ka swara founu ka founela sesi yaka ye malome gape ba re o rekišitše kgomela ka nnete ke tswa e bona le mogopa yona sesi yaka re jalo o tswa mmutša ka re ke tswa mmutiše wa latola lebile o nthakile a ra ke tsebiselo ka kgomo mola kgomo tša dikgweditše ka bakeng saka o tlo o raka nna a re o awa ke nna e ka re ga o satle o tsere nna ko moswariša malomago before le dikele wene o theo go o boleiša le malomago and then nna ke tsomaeseile go saka ka gore nna nka bampeile fase a re motlogolo ke gopola gore kgomi nka be re e rekiša a kere a ko go nna gore nna le ena re kwana jwang e se gore a itithakelela lebile ke be ke ko motho ka ntle a re ba rekišitše go magao nna ke sa tsebe nna ke mmutša gore je gona ke nagana gore tabeng ya dikgomo ntate Moruta a ke thuše mama pele ka mathata gaga kere a lapa la gage le bana ba gaga ke re fetše then ge re feditše re tle re bitše bale re lokišeng taba e ya dikgomo ka re kgomo tše makgekolo ga robana o ithudišitše bana ba mogala yo ka le bana ba ka gore e ba tsenegone jalo ngwana ke o setakidišolo o reile grade 12 pasi a gona ntemoša go sekolong no re tlo mo thuša mama le mmotša tlampone bana ba feditšeng re no go gahlana le banna ba e leng gore ba ba thuša le batho ba bomme ba e leng gore ba na le dikolo ba kgona go feleletša e le gore bana ba thuša ba dikolong se ka tshwenyega ke tlo le thuša Moruta ke bona o ka re nako ile magoletša go sasa ke gona mo maloba ke tswile ka lebaka la tšhoganetšo go sasa ke tla ria gore batho ba le ka moka ba beng ba le moke ba thuše se ka kry-a e le gore batho ba modimo ba jika ba ntlhoka so go sasa ke gona ba ka tla ba ka tsogela forogo alright o ka letša ntate molefonomoreng ya 0721336761 mamremi 0713981508 nna 0795904576 wa latela wa local